Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum sitame pini Tirim Teram nangpangno ajoine nelitum ta kopai lo. Kopai alamthe abangke lalo, ilitum nim kachinghon mate ilitum jutang jubat nim rokom ilitum hako phusar phisar atum ekethan pon, ekeja pon ateng. Aron barim atum, jasemet Barithe, Bari-e, labangso karkli kaphojo along pini jasemet dak arong amekar lo, Hanse hem, pini alanglitum ahem sitame alangli abuphong kepajut labangso Barithe, Bari-e karkli kaphojo ajai mek alanglitum dengponlo, pedap adap ke alanglitum ong nihu atum nangle-et aphi alanglitum banda bohot pen ong nihu kengri chordomdet aphi alanglitum longhong pine arum api ta nepponlo. Lapen non karkli kaphojo angdeng sitame penang an lelo, lasi non ahem aripo do mate alangli abuphong si non karkli ponlo, lasi labangso aphuthak ethe theni. Ayo, pini arni ne hem, Hanse hem, ahemtun pen neli arnam the chorkli, abuphong kapechoklo. Oh, lasi ne yo Karbi Anglong pherangke abitung chohang, lasi yo chohang pen alanglitum ta neli hang ateng pen pelelo, suri suri akardom, pharo pharo akardom pilo, lasi yo pini neli arnam the chorkli, lasi yo pini neli abuphong aboni kapechoklo, lasi neli hem, neli rit alanglitum nanglelo, lasi non dak alam jar neli dukdet boidet seta, oh, hem rit paklang unpo. Lapu ke ante nangli chor-iklo ma? Alangli pu aingtha ani la nangli pi abang lo lake? Jaring lo ma? Jaring lo. Jaring lo di? Oh. Konatsi kaselam labang hako jaring abang ma non avi kimi atum? Hako jaring lo lake. Hako jaring lo di? Lalo. Te la nangli duk kachiduk abang, neli nangliphan nangtheklong, duk kachiduk atum ke non au, mane, isi abang ke arta do-ong, prai-ong sitame nangliphan ke pu ekdom klangdong ason. Koson haso kachiduk ahut koson komantu arta si nangli chidukdun? Neli ne ha, neli okoryang ko la. Sose ma so? So lo priang su abang si abang nang keduk ke. Chechak lo he? Oh, chechak, chechak, chechak nangkok lo. Cuma la-an ajak keding, ha, nangli tehang pen dak nangli bip an. Lalo. Oh. Kopi aphan si laso duk chiduk nanglo ha, so ahut nanglitum chethan ateng? Nanglo mane la Karbi atum ke duk sang so pote he, duk chiduk nang pusi nelitum chidukdundet lo. Lalo, lalo, lalo. Koson lo pini ke nangli chor lo, nangli hem, pini ke alangli abuphong kepachok lo di. Koson lo, ning arong lo ma? Neli ning arong-ik lo. Ante pini abang ke horhak ke ko-an nanglelo? Oh, lalo nangle-et lo. Oh, nangle-et lo he. Kopi pi horhak lo pini ke nangli? Horhak, nihu horhak, nihu kebi horhak, ingjir arlo phili lo. Oh. Nangle, ano. Koson lo ante bumut bukan kadokave? Bumut bukan mek-et thangthe. Thangthe, pini si karkli thulo abang ke. Nanglitum konatsi kechetong le la-an ekdom non anta jo ekdom kaike mata rengdok rengni di. Rong isi le. Rong isi ma? Oh, masing ke. Neli ta Rongpi ke. Oh, nelitum asong jir dei, arla serji ta me-olo. Kosonsi chetong lo? Nelitum kachetong ke, oh, bihek pen ta rong isi si dorapet lo. Oh. Rong isi si dorapet lo, yo, neli pen nelipo atum ta yo hem akam, pine ketok keset akorjang ko lo, ketok keset nangji akam do pusta pine seso sachokli puta. Laso ahut nelitum hem neli ingjir ta kethedung ave. Amatsi pu alang aphan si chohang bom nelipo nelipai atum ke. Amar ke nelipo nelipai atum abang aning dokhak lon. Oh, chohang bom, chohang bom, hala sangduk sangthet. Chohang bom, chohang bom mat. Beng rapet le. An son mandel lo. Son mandel lo. Te nangtum serjang bang kono ne? Nelitum aserjang ke non amat kedo ke, are sopinso inut, pen so-arlo bang kethom. Oh. Ane kachipuche lo ke bang nerkep do seta, kesa bang phli. Lalo, lalo. Tangte ilitum, alanglitum ahemtun arlo sitame pu asap paklang pon nang. Lapen ke ilitum adovan along pu alangli ke nap pen tone ke bang. Oh, la Horhak arloso anihu la. Neli ong. Oh. Neli jora anihu lo. Te arju nang ma? Niho kibi, oh, chok. Oh, vang tha. Pule vang na? Oh, pu nanglitum pule vang na? Oh. Alanglitum ke, alangli ong lo, ong lo di? Oh, nangli ong. Lasi alanglitum ke nihu Horhak lo. Pulote lamthe isi. Oh, nihu kibi pini nanglitum nangkachetongdun, koson lo? Lason iklo ho, nelitum ke Chinthong along iko asor. Oh. Neli ke Bey Sangho, Bey Habe lo, Putor Habe lo. Pu abang ke neli sarpi asopi. Oh. Neli phelipi lo. Si alanglitum chojun lasi arloso anihu, nihu kibi Horhak ke bang. Amukha atum lo nelitum ke. Oh. Nangtum ko-an apor dong nangli ni? Ada baji kep ra chitim along nangli. Na room api kethat popo lo nangli do. Oh. Halloween tiyo apor si di. Oh. Nangli do lenche so. Koson lo ili, nangli ning arong lo ma? Neli ning arong olo neli, neli ong atum Horhak aphan ke. Oh. Lalo di, don arap kachetong, lapen rong isi kachetong. Ke la chojun choku ta isi lo, lasi labangso ritual abang ke, ihin pen langdamlo pulote, tirim tiram ta kepangno lo, lasi ke kopai ta lahai ta, vophong kepajut long ta kopai. Lasi ante ahemtun along an dam malomso pu langdam ma anke ilitum adovan along le pale na. Davang na. Oh, lapu dambom. Kong Er aphan arju na. Oh, Kong Er, mama cho nangmen son lo? Amen chethanlo. Amen chethanlo pa? Amen chethanlo. Christina, pu dun, Christina, pu dun, mate. Alanglitum ahempi lo. La alanglitum nonsi cheparjap bom lang. Oh, lapu ke ahem aripo lo, harum nang sunik tha nangli ta. Kosonson angdeng lo non abang ke nanglitum pedap, nangtum arum api nemdet aphi, non abang kopipi angdeng lo? Non abang ke angdeng abang ke non abang ke kebo kebat ana lo. Kebo kebat. Non mekar sarmar atum ta bang thik-et lo, okjor, pini okjor kumi pini ta bang thik-et lo. Lasi non abang ke kebo kebat aphan ana lo. Alangli ke ilitum kachinghon, nongnam kachethang klong Sar Rajiv Kro, lamarjan along cheparjan ver abangphu alanglitum ihut si cheparjan rappet lo. Lasi nangli lamarjan pi meng te? Kemang. Kemang. Oh. Kemang album. Kemang album. Asap alun parju tha. Lun aro mat pini ke, lun aro bo. Lun me. Oh, lun le ta choklo. Oh, alangli ta ihut si cheparjan. Komaching anim sopi Pansing Kro alun. Komaching anim sopi theklok pen rasen akeme. Laso alun ji. Kalang ahok lo. Oh, la alangli Pansing Kro ilitum den arong asor. Tangte ilitum adovan along le ilitum chingki chethan pado pon nang. Ta. Abo? Oh, dak Hanse hem, alangli ke amunpi akleng lo di. Oh, te nangli men son? Neli men ke Bornali Rongpharpi pu. Oh. Son non dumi muchot ma nangli? Non abang ke asap sap he, do-ik me muchot, lason lo kachetheklong neli abang ke he. Te nangtum osomar abang ko-an? Osomar he. Arloso banghini, pinso banghini, bangphli. Pini ke oreng nudak pusitame, edon arap atum ta bang, kadokave atum ta nangmat pame pame si kevang lo. Di, ong nihu atum ta bang ahorhak ingjir lo atum ta ahorhak kachevan lo. Pini ke ning arong arni lo. Thema ladak Hanse hem, ansose atirim teram, ansose di, lasi pilo puji ning. Neli ke bang mane horhak lahai nangkapaplengdun-ik apot hedi, mane ning karong par-iklo. Kalang. Alangli aoreng nudet pusitame pini, oh, lalo. Chok thangthe. Chepaningding nangkokpo keso pulote di. Meji. Lalo, lalo. Neli than ik thekthelo ba. Alangli ning honduklo, mane alangliphan ta keso ahin pen abangke chel lahai ta arnam ta nangji pu amatsi la arnam kethe kadokave ta klem nanglo. Lalo. Ilitum kaprek kaprek adim ta ko paklang pon thulo nang, chojun putangdetlo apot. Oh, chojun ok kechoi aphansi vanglo pa? Nangmen pilo? Lina Hansepi. Lina Hansepi, nang ko-an class lo charli ke? Class 6. Class 6 lo. Nang kopi pilo kethek, kekan, kelun, kopilo kethek ke? Kopilo ning kekan. Kekan. Oh, ke nang ke, nangmen ison lo? Tusli Ningtipi. Oh, malo laso pekok nang nampi ke? Mama. Mama si nang nampi. Wah, chelonpiklo pai. Ante pini ke pilo nang pha-ok dong chui ma, vo-ok dong chui ma, pilo chui? Pha-ok chopo he. Kor sup sup detpo he, athu. Wah. La klimsomar atum ta di, bang apina pindeng sumpot pen lasi. Chorolo pai de. Dah. Dak arong arji keme nai nai, au korjang atum lo. Riso ejang atum ke adeng do, di, chojun choku ahut ke. Lasi alanglitum ke non ke bang rat alogot ta alanglitum ke chodun longle, bang riso nimso atum ke bang kaprek apor si cholongji. Pulote pini ladak Hanse hem, labangso vophong keparjap ahut mate laso Barithe ke karkli kaphijo ahut, pipilo nanglitum pini kepuji? Netum ma. Mesenlo ladak, ini Hanse hem, netum ke ne lokhai hem lo he, netum ne, neli pilo hala, la neli lokhai atum, ini apo angjirpi asu lo neke. Oh. Neli ni sarpi ahem lo ladak ke. Netum me a-ong asopi lo la. Nangli yang keklem ne yang deng dopiklo bon. Dolo netum ta, lapulo chepaduk chepalak dunlo, edon erap hem ke ante. Kalang lo, ajir aroi nangkok. Ajir aroi kenangsot lo, aro rong rupen ta netum me kaita okorjang risomar atum netum keklem medam me kai ke pen matha hadi mesen lapen ampareng ke chingri. Keklem kedam angton lo. Okorjang risomar atum ta adeng aphan do mati. Oh, lalo, lalo, lalo. Keklem kedam keron kebak lapen ke kasu harlung keter pusitame cham nangdunlo he. Lalo, lalo. Netum rong rop long pen sitame he. Ante pu ke alangli ke? Mepik jo chelon chelonpik. Chelonlelo. Neli dak non sekarkli hem neli phu hem lo. Lasi than rek the. Lam than rek the tu. Ante nangli ke? Lapulo chepho chero. Rong dak rong mekar atum saidi lo. Aning chirche bo? Ingchirche, netum okorjang padap chu-etlo le. Chorolo, tangte ilitum adovan along an pali nang. Dah. Mobile along chetheklongpo, aphrang dam ida. Oh, non ke ilitum rong ke rong-op non di, ilitum jasemet alir alon abang kechelang akenangsot. Lasi non abang ke la chojun along pusitame ilitum jo. Lasonsi bang ino, cameraman. Lasonsi lapu na hoton dolo, pupu hoton dolo, anke hala charchim along ason, hala alang charchim along ason la, laso bap dolo, lapen amir dolo, lapen lasonsi bang osomar riso ejang atum bang. Lake selfie point lo ladak ke Sining Recho Karkli, Hanse Chinthong ahemtun along. Di, lasi la lang ino jo. No, to mau selfie dak, mau. Mau, nangchepaklang dak. Mau. Jo lasonsi alanglitum jak selfie point along. Lapu ke recho pilo, kejam abang lo. Osolo, lason hakuku ta selfie point do ma? Selfie point do ma ni hakuku ta? Do na. Ave bo? Ave. Ante nanglitum ove ahut achojun pen non achojun kopilo kaprek kacheprek ke? Itum ove ahut ke non ason an kali ke mati. Itum achojun ahut le non ason an le ok han cholong ta kali. Pina hen rung mo pu ok pavang na ke. Oh. Non abang si ok han ta kechothu-long. Oh, aphrang lason ma hen ru pen loklo he? Lason. Oh, longhong ta amen enchot lason ta do di. Oh, lason. Oh, non ma kedo atum di. Oh, Puke, alangli ke lun ta lun thek-o, abari ma lun pusi arjulong. Asap o lun-ikji ma ho? Hanso keplang alun. Neli hanso keplang alun thekthe neli ke. Tangte masap o helo oi oi tha. Ne hala neli jirpi kari krupi alun abang asapso the. Oi, tangte, tangte. Neli he. Neli men ke Mikri Hansepi, neli rong ke Morinto. Dak ke neli pinu ahem, neli punu ahem lo. Habihek pen neli kedo adim lo. Oi, tangte pini ne ladak Barithe mate Sining Recho di karkli kaphijo along nangli ning samjin pen ingkung isi. Arnam kethe amen thekthe ya sala neli jirpi alun ma asap song than chonpo. Nelongri apharman chipiji la ne pran. Seta masi pu thekji lang, nelongri amansi kethe lang. Asingkan lapu-an ili kachisong tang, longri khei aphan pura ivi iphi kebunang. Nelongri apharman chipiji la ne pran. Seta masi pu thekji lang, elongri amansi kethe lang. Mo longri cheparideng longdet aphi ke, mira lek isang pen ne pajirno nephan. Pu-an la ne sengve kangsam, hirjume nangpiji rat aphan. Hirjume nangpiji rat aphan. Wah, jume-olo. Tangte ilitum kunturi ta do meng tadi? Neli ke thekthe lun. Te kunturi de le nangjapon noi da? Da, da. Recho pi along dunthu nang kunturi arlo, asap o continue no. Ha. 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 Lapu abang ke abarim abasapi lo de, di. Nangli men oson ni? Basapi lo men ta. Men ta basapi lo. Men ta basapi lo. Te koson lo pilo puji ke ante sining pini ke Sining Recho mate dak Hanse hem di, dak akesar avo phong masi alanglitum di pini abang ke cheparjap lo. Pulote nangli ning aklong pen pilo puji? Ning aklong pen alam ante lake. Neli ta, neli purja rek lo mate. Answer pi eng ta si nangchidun nangkok lo. Lalo, lalo. Pilo pini ke nangli ning kangsamnei, la chojun along pulote kopi athang abang si kecho nangli ning kangsamnei lo. Phak ok pen henru kangmoi abang ma, mate okjor ma, mate aphrangsi ahor ma, kopi abang si nangli ning kangsamsam lo chojun ahut ke? Cho neli ke non abang ke kang ke hini kethom lo. Ako neli ke non abang phak ok abang choche. Choche. Vo-ok cho. Oh, pinel. Nangli ning kangsamnei vo-ok lo ke di? Kalang lo. Oh. Tangte ilitum kunturi arlo dun nang da. Lapu abang ke han an ketun adim lo di. Oh. Vang na. Labang ke kechomenei athang lo. Lake aphek dolo, lapen aphek angthin lo. Phak aphek angthin saide lo di. Oh, te nangli abang ke ladak Hanse hem pini labangso Sining Recho karkli along. Te ladak Hanse hem ahemtun along abang ke nangli abang ke koson pensi kacherapdun iklo? Labang ke neli abang ke aosa akleng iklo. Oh. Neli men lake Promol Kro lo, lapen neli hem abang ke Dongkamukam, Krochingmai arong. Ante la pedap, la karkli kaphijo along jasemet vomut vokan ke koson ni? Me-iksen, thekdam long an ateng ke hedi. Non amar ke thangte, abang arnam arni ta nangchedon pame. Ante non ma kopipi athang si ketun tanglo lale nangpaklang unoi. Ilitum chojun along pulote, atin ta sopiklo lake. Laso hanbor hanbor ke di, kele nangji adim ta levek nangpo lake. Athema lake itum ilitum hithi burwa kenam ahan kali lake. Ilitum ke karkli kaphijo so bina apot arkli pame abang, arnam along kethok kejir aphisi ilitum di monit atum choji pute laso aprosat arnam aprosat di. Arlo le cho ta, side effect ave, aru le jun ta ingri re po niyom sonsi. Kopipi athang lo ke, ta ka ketun tang ke. Lapu abangke kangmoi iklo, lapen hula abangke phak-ok iklo, hala abangke gravy lo. Gravy lo. Pen la abangke miramis pupu han lo, han parvo, pensi bhaji lo. Pen ke dan apaklang dun lo. Dan te. Wang, ha? Lapen ke, lapen ke, lapen ke. La nangpaklang tha. Risomar sa, ne sarmar hormai pangri pha. Oh, labang ke non, non. Ke sarmar hormai pangri phan lo di. To. Jo, satu lang, oh. Lang non, jo, la, la, la. Wah, lake birik so set aja lo. Osomar chodun longle dei lake anta. Chon an tum chota me. Oh. Oh, kalang lo. Lapu abang an lo di. Hola, an nangpaklang un tha. Oh, lalo. La jongsi an menme nangnak pulote la plastic si bang dendunpo, la anke la pachi-upji aphan. Lason lo bo. Kalang. Oh, menme dei nangnak pulote lason plastic along. Plastic along la, an la suset set lote laso mihi la plastic along rupo anke isi di. La pamen unji aphan lo. La, la. An ke menpiklo, lapen rat an lo lake. La, la. Chok. Ho jayega. Ta lason, oh, ladak abang ke kopi athang lo karkli. Ong nihu ahan ketu. Jo vang na cameraman. Lake ong nihu ahan ketunpi. Ong nihu ahan ketunpi. La. Okay, hor jona khaji ketunpi. Oh, ong nihu pusama ki biru. Oh. Oh. Jo lake ladak ke kopipi lo kedo ke? Dak ke, phek dolo, ok dolo, oh, athu dolo, jangthu, harsun. Sop jok thai lo. Dali, dali do, sangpra do. Jo, neli ta sabo tundun ikpo, sabo ingvoi dun lang ho. Jo. Ladak abang ke sangprot ta dolo. Sangprot ta dolo, dali ta dolo, lapen la ok keme ta dolo, aphek angthin ta dolo, di? Jo, chomepikpo guys. Lake ong nihu ahan ketunpi abang lo. Tangte ladak. Oh. Oh, vang ino, cameraman. Oh. Vang ino, vang ino. Kong. To, kardom de ho. Oh, nangli men ke? Bidya Sing Ingti pu. Bidya Sing Ingti pu dei. Thank you so much, Bidya Sing Ingti pu dei. Lasi, jo pini dak ne don atum along ne rap atum along. Ba. Nang chepet are nang nihu. Chepet are nang ni tema. Oh. Di. Bang. Ani si, jo. Sining recho longle cho aphan. Bang panong bipi dokok, panam bipi dokok de alam aron nangthanjir pon de, don nanglitum ning cho nanglo de. Atum KAT News ma, pini news atum lo. Te lasi, sining recho longle cho aphan bang panong bipi dokok, panam bipi dokok. Kangthi bipi dokok, kangchai bipi dokok. Lasi ajor thelo, akri thelo. Angni kelok dolo, angni phan dolo. Rong ni hanat, rong phu alam, apor athek nang de, long arkan, li arkan, si bang ta, ong aphan, nihu aphan. Rong nangchehang, nihu chehang si, pini ani, pini adap bang, museng ani, molong ani, jumi ani, mi ani, bang ta, adom lo, adi lo, karlo, malong, kardi along. Te, karlo, mithai lo, kardi, mithai lo, karlo, malong, kardi along ta. Khinle avelo, khinle avelo, amut akang anta mer ne thailo, lasi a-ong anihu ke, bang ong nangchepha anihu chepha, horha korte buk nangchepha, lasi neli horha korte buk vangpilo. La, la, lo, karlo. Jumepik lo, choro lo. Te, ma dolang ke? La, ke rong asar lo. Oh. Rong asar phan ta di tha. Oh. Rong asar phan ta di nu. Rong asar. Oh. Pini ke ladak Hanse hem, sining recho karkli kaphejo along rong asar pen lamthe si. Oh, rong asar lo la. Kardom, anam pharo atum. Te akur pe jam pusita korte penak pi rapet, po rapet, korte hijan. Te jo, te bang. Ejo, bang ra sining recho longle cho aphan bang bor chethok, an chethok along. Te rong rup along seta jo rong asar rup asar horhak dokok, hortebuk dokok. Horhak chepha, hortebuk chepha, lasi horhak ingtondun, hortebuk ingtondunlo. Te jo ansose pini arni ta ansose keme kechok ke kladak klarchen chiklo ani nanglangdun phro. Iho pini kecho kejun anta tomon tepli ave, kladak klarchen. Te horhak hortebuk angtondun atum an seta la horhak pho arat atum an abang seta pini jo kecho kejundun along seta pini cho kangsam jun kangsam, cho rapet jun rapet, ansose ite ning arong ning kangsamlo. Neli rong asar pen pusita lasi neli lamthe neli lasonsi chethanlo. Keme kechok nening sampiklo. Kardom. De. Hemari Bey. Ha? Inut le nangthan-un chot cholo. Oh. La horhak do-an di an kelang me kosonsi kebi nangji ma, lason kosonsi angden pen kebi nangji ma, la horhak laso ari kadokave alam aputhak nangthan-un non. Labangke sar horhak lo, anke labangke nihu akong. Oh. Phili ingjir nihu akibi. Oh, pini abang jasemet kepajut, laso aphong kepajut. Amatsi. Nelitum ke, nelitum ahin ahavar ke hedi, Chinthong ke hakpho, kapajut ta kecheng ta. Oh. Kecheng pen ha kejut anta hakpho. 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 Oh, Hakpho lo. Oh, lake lahai ke kopipi. Lahai abangke hadak rakom kecho atum hedi, pinpo atum abang langpo, kurusar ahamren hedi, kurusar ahamren seta halaso abong ke rak hedi. O, koson ma chok ma chokche ma, alanglitum along langponpo. Jongsi chokche pulote alanglitum aphan chingki chethanponpo he. Lason lo non, lason abangke damdam abong pu. Lason lo labang he. Jo labang he damdam abong pu. Ladak kekok hedi, jongsi chok ma chokche ma, alanglitum langponpo. Anke la do mati di. Oh, la ta ha arlo la rak lo mati di. Laso kerak langponpo. Lason lo. Lake sar horhak lo. La nihu akong lo. Oh, nangli ke? Ingjir horhak kevan atum abang lo. Lala. Solo dak kevang pen pini sining recho di karkli kaphijo along kevang pen kosonlo nangli ning? Ning charong lo. Oh. Nanglitum ke bang ko-an lo kevang? Nelitum ke bang arat do, bang throk bak do. Oh, lapu ke ante? Bo, nangli ke rechopi lo bo? Lang. Pik na nangli men kosonlo nini? Sika Hansepi. Oh. Jira pok lo he? Pok et lo. Si neli pini. Pini ke ante, nangli ke ok kengtham si ponpo bo? Lalo. Ok akeng lo pon. Ok akeng pon pon te nelitum nangdun nangpo bo ante ho? Nangdun ingnoi. Cho-ik rap pen na. Oh. Oh, nangli men koson ne? Indira Senarpi. Oh. Neli. Oh. Alanglitum si kevan. Arje ta me-o jo. Kong lo alangli be. Ante nangli ke? Lalo la nihu akong ahak kevan atum lo. Oh, oh. Nangli ko-an apor lo nangli ke ante? Dak nangli he. 9ta. Oh, an alom si dolo. Nanglitum ke ok bor ma, ok bor lo di. Koson lo ning oi-e bo? Oi-e. Nangtang lok lo ke di. Oh, tang. Emeng angden ke bang, ingjir arlo atum ke bang, ok ke. An seta arnam aron apot van nangkok lo. Chok tangte choro lo. Da. Oh, laso alam lo. Ke, da, neliphu pensi chenglo. Neliphu dolo, neliphi dolo, nelipo dolo, pen nelipisar dolo, neli-ik, nelitipi, atum anta dolo, neli korte akibi atum anta dolo, pipan elo, pen anke lapu abang ke, ere don lo. Puke don lo, lake neli nipi, neli hupo, pen nelitum, ere, neme, nelok, pen nephili, nehu, pen la-an lo, lake don lo. Don hajar rap hajar lo. Si abeng armi dak chele lo, dak pini jo neli Arnam athe karkli. Si jo tirim teram chiri pon, tirim teram hor chipi adim lo. Na, au labang nangpaklang dun tha. Labang yo pipi angdeng ma tham tham. Te lake jo ilitum Karbi atum ke Arnam athe karkli ke horhi bu nangkok. Ha hem isi, dak rit isi. Bu nangkok, lasi dak rit ta phumang isi lo, pen si isi lo, pen si archak dolo, pen dak okoryang banghini hor bipo, laso ahor pensi, tu kave aphanta bakpo, dak okoryang banghini pak ta odun longle lake. La okoryang banghini anvetji. Lasi dak lake horhi lo. Pen ha hem ta isi lo horhi, hadak ta phumang dolo. Lasi puan lo dak abang ke. Choro pang. Hana ke joho. Apa nu? Sudah nitum telat. Choklo mo. Pini arni jo ne Hanse Chinthong ahem ne Hanse hem ahemtun pen. Jo Arnam kethe arni kethe. Bophongpi bonipi Arnam ne chethok chijir, kardom chardi, kardom kardi, chethok chijir, mo dukan anta me-etlo. Pen jo ne, ne kuru ne kolak. Ne kuru ne kolak aphan ne, jo manpeng kedo akam asap pen ne manpeng chipiji. Si ne jo la Arnam kethe ne kurusar lo ne manpeng. Jo lake, jo Arnam kethe kurusar alokot Hemphu asar. Si Hemphu asar ar-e ahi. lake kam kacherapdun, arnam akam kacherapdun abang lo, Hemphu asar lo. Ne, aman kedo akam asap pen ne, man pen kachepilo. Kardom. Amlo ne cherapdunlo laso, so nang ni don pesi ni arnam de cherapdun. Oke, Borwa. Borwa. Pini, ne, Hanse hem ahemtun pen. Ne yo arnam kethe, arni kethe, ne kacharkli. Lasi pini arni, pini arni. Ke ye arnam kethe karkli along ke rakom dokok, rani dokok, hormai horthai dokok. Ajor akri phuphu kengbong dokok. Lasi yo, lindok kethom. Dili Pator Senot Miji dokok. Lasi pini arni ke yo, ne hem, Hanse hem ahemtun, Hanse Chinthong ahem, hemtun pen ne arnam kethe kacharkli ke. Pini bisar ke kedar, phuphu kengbong ke rakom rani ke, kecho ke ne rong asar. Dikisir ne rong asar, Juna Sing Bey. Ne man pen kedo akam asap pensi ne kardom. Te pini arni te nang tirikam sami puthot nang chu arni chu adap kuru pen kolak pen kangsir kangchap panongpi panampi te pharong phaksang sa kunchi the mukundang athe te jo chukem asar churak asar te lindok doji kathar doji chu apan doji jun apan doji pulo. Te pini arni pini adap te nangtum kardom chele kardi chele thok chele jir chele lo. Thok aphi jir aphi tang pun netum ta lindok bang thom sa pu, phuphu bo kengbong okjor okme hormai horthai sa pu netum nangron pipo nangbak pipo. Chu kangsam chu sam. Pini, arnam kethe arni kethe, vophongpi vonipi Hamrenpi Hamchokpi anam chethok chijir chardom chardi. Jo pini ne chardom jo chardi arni ke jo ne ong akethe akeding do, lindok kathar, lindok kethom, Dili Pator Senot Miji do. Pen jo pini arni pini adap ke ne rong asar ne rup asar si van oral artu kethom. Jo ke Chinthong so abasap polo, artu akam salo ne man pen kedo akam sa pensi man pen chupi. Kardom, nonam sar keme gitu. Tun pen. Ne arnam kethe charkli, arni kethe charkli. Pen pini ke ne vophong voni kechoklo, vophong kethom, vophong voni kechoklo. Lasi jo pini arni ke ne karkli kaphejo arni lo, lasi jo. Akethe akeding lindok kathar, lindok kethom nangchetongdun tet si pini jo, artu kethom. Han jo man kedo akam asap si pini man pen chipi kardom. Kardom. Pini arni, jo pini adap ke jo ita. Hanse hem ahemtun pen. Lasi jo pini sining recho, longle recho chethok chijir chardom chardi. Jo chardom chardi ta ong chepha, nihu chepha, ingjir chepha, arlo chepha, horhak chepha, horchibuk chepha, jo ne ong pen, ne ong, ne nihu, ne ingjir, ne arlo ne chepha, lasi jo. Pini ke netum Hanse hem ahemtun pen. Lasi jo, nening kangsam, nening kachinghon pen, lasi jo, ne ong, ne nihu aphan, ne man kedo akam asap pen, nangliphan lo, nangli lo, lake kali. Oh, lake ilo, oh, lake, oh, rong asar bang di. Thang dei. Jo, pini arni, jo, pini adap. Jo, lake ne rong asar, ne rup asar lo. Dak, Dikisir arong, chukim asar, churak asar lo, dak Juna Sing Bey arong. Arong asar lo, Juna Sing Bey arong asar lo, ne rong asar lo. Chukim churak asar. Tong sa, saranti, sarambak along. Ingni phrong pensi, laso along, aman pen nephan ta nangpilo ne ta, ansose nening arong, nening ingsampiklo. Pini kurvang thulo, dei, kardom. Ni mo okjor the ok. Ngat kri the te. Mo pu bang horon kajatang do, lasi pini jo. Ne horhak hortibuk kachepha ateng pen. Ne ong ne nihu nangchetongdunlo, nangchetongdun pen ne suri suri akardom suri suri kachoro pilo. Ne man pen kedo akam asap pen, ne man pen chipi. Nangli long neli horhak hortibuk nangpeplenglo. Te horhak hortibuk nangpeplengdun ta. Pini teko avelo, temang avelo, rameng ramphan avelo. Te pini kecho kangsam kecho nangsamlo. La, la, lo, la, lo. Bo phrang. Pini adap ke ne Hanse hem ahemtun pen. Si jo ne arnam the kacho arkli, jo ne vophong kechok, vophong kethom kechok arni lo. Lasi jo ne chor ne rup ta a-ong do, anihu do. Lasi jo. Ne horhak chepha, hortibuk chepha lo. Lasi ne kepha ateng pen ke, ateng pen chingki ateng pen chethan ateng pen jo. Ya, ne chor arloso anihu, nihu akibi, ta horhak hortibuk nangpeplengdunlo. Ne suri suri pharo pharo akardom chorolo. Ne man pen kedo akam asap. Man pen. Ne dak Hanse hem ahemtun pen ne arnam the kacho arkli. Jo vophong kethom, vophong kethom pini vophong kechoklo. Lasi jo ne ingjir chepha, ne arlo chepha, ne ingjir, ne arlo, ne apok et angjir chepha lo pen. Ne kachepha ateng pen jo horhak hortibuk nangpeplengdunlo. Lasi jo ne ingjir, ne mehei. Ningjir apenan aphan ne mehek aphan ta ne suri suri akardom, pharo pharo suri suri kachoro pilo kardom. Man peng do Kramsa pen. Lo, kardom lo. Ta horhak hortibuk alanglitum along paplengdunlo. Me-ong cholo. Non alanglitum Barithe arnam chethok chijir along neli ta horhak hortibuk paplengdunlo. Ahok lo. Chorlo. Lasi jo. Pini arni ke ne dak Dikesir Bey arong ne kedodun. Ne arnam kethe kiri. Ari arnam kethe kiri. Ne kachardom chardi ne vophong kethom pini ke kechok arni lo. Lasi ningjir ta apok-et, ne arlo ta apok-et, ne phili ta apok-et, mu ta apok-et si pini horhak hortibuk nangchepaplengdunlo. Pen nangchepaplengdun pen ne kechohang ateng pen vanglo. Lasi ne suri suri akardom, pharo pharo akardom pen chorolo kardom. Ne man peng do Kramsa pen man peng chepilo. Arthe achorlo, dak arong abasapi lo. Pini man peng do Kramsa pen man peng chepilo. Ta ong do, anihu do, lasi jo. A-ong aphan ke man peng pi-etlo, a-ong ta achor arup do, lasi jo. Pini ne dak Hanse hem ahemtun, ne jo arnam the chor kri pen, jo nihu akibi achor ta nangchetongdunlo, pen nangchetongdun pen horhak hortibuk nangpaplengdun-et pen, ne ta suri suri akardom, pharo pharo akardom pen, man peng do Kramsa pen chorolo kardom. Chorolo. Jo, ningjir apok-et aphan si ne pini vophong kechok si horhak chepha hortibuk chephalo. Pen horhak hortibuk nangpaplengdunlo, ningjir apok-et ta. Ne suri suri akardom, pharo pharo akardom pen chorolo pini. Man peng do Kramsa pen man peng. Pini arni ke ne Hanse hem hemtun pen ne horhak chepha hortibuk chepha. Horhak hortibuk chepha pen, ne jo, ne kepha ateng pen horhak nangpaplengdun, hortibuk nangpaplengdunlo. Lasi jo, ne philipi apok-et aphan ta ne jo suri suri akardom, pharo pharo akardom ne man peng do Kramsa pen ne kardom. Okay. Ne arnam the kachor kli ke jo, lake ne ong achorlo, ne nihu achorlo, lasi jo pini arni ne man peng kedo gamosa pen ne man peng chepiji, lasi jo, ne ong ne nihu, ne chiklo ne arnam ta ne kachopha ateng pen horhak nangpaplengdun, hortibuk nangpaplengdunlo, pen horhak hortibuk nangpaplengdun pen ne suri suri akardom, pharo pharo akardom pen, Kramsa, man kedo Kramsa pen ne man peng chepilo. La ne ong achorlo la. Nini. Ta dak Hanse hem ahemtun pen ne helo akesar lo. Lasi ne arnam athe chor kli, arnam athe chor kli dak dovan along. Ya ne isi dukhina, arnam adukhina, ne kardom chepilo. Ladak pini ke ladak ne punu ne pinu atum Barithe Bari-e kachikhi along ne ta nephu nephi aphan ning kachingsam pensi neli ta neli archim sikai isivet aduli isivet ta kachipidunji pu neli ning kehang pensi neli ta dak neli phu neli phi aphan kachardomdun iklo. Kardom. Kolak vang nangdunlo, pen arti penang pijo pidunlo, umut vokan ta me-etlo, kardom kardi ta me-etlo, pini jo ne kuru apiso kuru achor laphan ne jo man kedo Kramsa pen man apeng chepilo pini. Suri suri akardom, pharo pharo akardom. Pini ta nelitum hem isi lo, neli ta kuru sarpi pu amatsi ning kangsam pen mate neli phu atum bang angsong asor apasun chorkliji pulo, nanghanglo, nelitum nangdunlo. Pare neli ning kangsam lasi angko ning kangsamlo ansose kemeji aphansi Arnam aphan ta hovang chohangpilo, lapen kurusar nangchehang neliphan ta nangdun nang pulo, neli ta nangdunlo, ansose hirjume pidunlo. Lapen neliphan maphla ipak nangkarbak pen ning kangsam chepaklanglo, kardom. Abasapo, lasi jo, lake achorlo, lasi neli munpi aron lang, seta jo basapo achorlo, lasi pini arni ke jo dak di si ni. Hanse hemtun pen Arnam athe, arni kethe chorkli, vophong kechok along, si ne man kedo akramsa, man peng chipilo pini. Suri suri akardom. Dei nangtum jo Tiri sar atum, Tiram sar atum jo. Na. Rong sar, Limbu sar, Limbu sar, sar. Rong sar, Limbu sar. Tamari tap, Cholang sar lang le. Cholang sar, Tamari sar. Tong elo ke, mo pen ke tong. Nang, dikit lo. Biasa bino to. Ano. Tang elo ya, Bu. Te, pini jo. Ong sa, ong, ni, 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 so, ni, ni, dan ni ke, to, me, me, to, to, ni, to, lo, jo, ko, ko. Ni, panong, ni, panam, ni, ni. Ase kila yang kini chadom chadi. Chadom menu chadi, lo, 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 kami lo. Pini jo, ong, lasi. Dak anam ke, Buphong Buni ke pichok lo. Ni lo. Man kedo Kramsa ke. Suri suri akardom pharo pharo kachun. Ansose keme chok bom arnam jasa. Ansose nanglitum ta sining longle rure tik ke nanglitum ta chubuchi susonse ta mesen nai uwe chuchur. Hi. Hi. Karjing keme atum side lo lagi. Hi. Alu ketum. Oi, Philippi. Oi, Philippi. Hala piring kan kau tanda. Kolo ning bui lang, ning bui bi telo sohan ichonu ta. Athema Teronpi atum si. Kitun han, kitun punoi, kitun kedang punoi, pirthe along punoi Teronpi atum si. Chai sohan tu chumi. Chai lang tu lang. Chumi se. Klempon nangkoklo. Lasi donrap atum tame ning oipon noi. Lasi nelitum keron kebak ke lapu-an si nelitum ington ingkoklo. Lasi kadokave tame kecho kangsam jun kangsam le nelitum mathapon. Si pini alamthe abang la-an chonlo. Hei. Phone bo? Phone. Oh, kardom sir. Kardom. Dongka sor lo pudung ke. Pudung ke Dongka. Okay, sir. Mohor ke ne ma mate kopisi kepatur ren ma laso atir abang. Kepatur pu abang lake. Kepatur. Oh. Tamane arjan kenepon. Mohor pu abang. Mohor pangthek. Mohor pangthek. Arjan pu abang ke duthing aphan. Oh, duthing. Non abang mohor pangthek. देखो ना, देखो ना, guys. Kecholong to, charvan. Charvan. Malo, देखो इधर। Amalo. Vitamin है। Hello, hi, Puruna di. Nek, ba, auto lila ma. Hi, hello. Lang ni ang di ke, ang paklang dulu. Langdunlo ke. Ha? Lucu tang tela. Sona ya jang. Karbi Honghari tumi hedi. Nim henlo khei achethe. Pinde henlo khei araje pu lasi jo. Araje le langno dak sitame. Langmesen lo ma. Don marli tu. Oh, te. Jo, horhak ke na sa. Aning so bimar teman. Wan, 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 wan. Oh. Nelitum hem chojun lo. Horhak wan, keng thap en lo. Nang mepik pik. Arji ke me lok si kangvai lo. La. Kalang. Ok keng, ok bor, kanghor atum aphan. Da. Dan ke, damo, dame jume dei. Panglang lalo. Panglang lalo. Ne ve ne si kangthan am. Ne si kevan lo. Ne si siket lo pini. Salam lo. Aphi hai. Tuan chardom detha, tuan chardom detha. Anle Hamren Humthom ardomo. Hamren Humthom ardomo. Hamren Humthom ardomo. To, kurusar atum pen, hala Hemphu asar birta pilo. Non abangke Arnam aphan kethok kejir aphi kadokave, Arnam pharo di sining recho barithe bari-e kethok kejir aphi non abangke kechojun putang detlo apot kecho kejun angdeng lo. Non abangke la neli phi theklonglo bo la nimarli atum. Dak phi aphurun dolo, aklim angphar atum dolo. Ingjir arlo atum ahorhak dolo. Susu phili ahorhak dolo. Di. Ong nihu ahorhak dolo. Bang alanglitum apharman ke bang hortibuk kadokave pen alanglitum aman akeng, ok akeng tham longponlo, ok bor longponlo, alanglitum chihok jot pensi alanglitum. Ha? Ahemtun bang chedam bomlo. Non neli phi ke kurusar atum, Barua atum bang angdeng anghoi karkli kaphi jo aputhak non angdeng anghoi alanglitum non botor van bomlo. La neli phi ke lang oi, mo cameraman. Jo, kecho kejun loklo. Lo ladak arong korjang atum lo. Kopilo kecho me nai mang pini ke? No, phak-ok kangmoi, phak-ok aphek kangmoi. Phak-ok aphek kangmoi. Oh. Phak-ok kangmoi. Phak-ok aphek kangmoi. Lapen lapu neli phi ke jo, alhi sarpo ta dolo, ha lake alangli ke. Pilo amen ke lake? Malo. Malo. Oh, Malo pu. Malo. Malo. Jo la langtha, Malo. Malo ta chojun, ok na chojunlo. Malo ta chojun. Malo, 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 jo. Malo ta. Malo. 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 Malo ta chojun ok na chojunlo. Nang de mama. Ha? Pilo pini ke kecho aning sam. Oh, pini lahai lo, ladak pi mane pi ani ning sam lo. Oi, lake nang recho lo lake. Rongphar hem risomar di. Oh, Rongphar hem risomar. Nang ot pu ma. Oh, lasonsi jo kadokave atum ta aning cheparong loklo. Di, non ke nimarli atum bang. Bang bang pupu. Kedeng aman dopikpik pusi, lasi pini abang nanglangdunlo jo. Nanglitum ke nap pen lo? Nelitum he, Jengkha pen. Jengkha pen ma? Oh, nanglitum ke kosonlo kachipho ke ladak? Dak ahemtun pen ke? Ladak ahemtun pen ke neli korpo akebisi si nangchepadondun pu ya. Kosonlo pini ning arong lo ma? Ning arong o-an. Oh. Nangli Serjang lo? Kalang lo. Oh, amen ke? Sarkangthir Kro. Oh, Sarkangthir Kro jo abang MLA manpo la. Arai thepik. Mau punat. Lapu aphi ta arje mepik. Aphi nap pen lo? Dak rongsor neli ke. Dak rongsor ma? Nangli arje mepik ti? Me ta thekthelo. Kopilo non mat ke kecho ke ho? Ok pen an chedunbom chotlo, osomar atum lo. Non ke kopilo kejun ke? Hor ejun. Hor ejun. Pini ke chepangri kongke bo? Chepangri kongke. Isupi aning thithe bo? Thithe tema. Ahok lo. Jo lasonsi, bang kedeng aman pen chenglok jo aklimang phar atum ta kecho jun aning cheparong lok lok lo. Di, ingkroi jang lap lo. Lason lo. Jo lapu bang korjang atum, diak tha. Pu korjang atum ta jo bang ekdom, an pini keponji aphan. Pu langpon nang latum aphan ta, vang vang na, cameraman. Ladak ke amekar do-an rong asar pen chenglok, kurusar, burua pen chenglok. Jo bang ekdom special lo dak abang ke. Non ma kethok kejir, Arnam aphan kethok kejir det aphi ke, non ke ilitum kecho nangji angdeng lo, lasi bang kehor kili kebak aphan kechesik lok lo. Main fruit jin lo jo, cameraman ta ingkroi jang lap lo. Lason thakthaksi, ilitum ke chubak pen pede an hor longle di. Lapen an kehor ahut pu ari asin sap ta chibidun nangji pen okorjang arje keme keme atum nangji pu bang kurusar atum di. Lason thakthaksi alanglitum ta mena pindeng sumpot chipindengsi alanglitum ta an kebakji aphansi alanglitum non chubak pen. Hello. Nangmen koson lo? Mirnali Teronpi. An bakdun po ma pai? Bek bakon de. Lason thakthaksi jo alanglitum jo bang chepadukpik lo. Chorore un-e di alanglitum aphan ta. Lalo. Opcheng ono. Ya. Nanti besar kalau tiap hari. Oh. Dak iklan oni sar ho, chichar chehoi nang dak ho. Oh. Kardom de. Kardom. Tai hini thom de iklan. Tapre kopi ajat la mom manu nang. Oi, nang nangchevan ri. Himnok ning nang nangchevan ri. Neli lahai chini nang lahai ik nai no. Ik nai. Chedam hoi. Risomar atum long ron hoi. Lapen okorjang atum tamari ron atum chesik chedam hoi. Athema arni ave tanglo. Pi. Number lo jo. Oh. Nang call tha. Nang call ti der mo. Cholo, cholo. nangchini, nangchini. Dia dok asor berdua. Meno miramis ya ke lalo. Dia pipian wa. Anpar dak Rongkhang Kong he pini. Rongkhang Kong he. Rongkhang Kong he pini lo. Anpar Chulimja pen ni pini. Chulimja pen ni. Chulimja pen ni. Chulimja pen ni. Anpar ni pialo bune. Sarkre ni. Sarkre ni. Chinthong Sarkre ni. Sarkre ni. Chinthong Sarkre ni. Anpar ke Hemphu Thang pen ni. আজি মানে তিনিজন, চাৰিজন মানুহ যে ইমান ধুনীয়া হৈ আহিছে আৰু বহুত ভাল পাইছে। নাই, নকৰিলে হ'ব নেকি? চবে হাঁহি ফূৰ্তি কৰা মানুহ। Hello guys, pelo de pini ke arjelang mepik ko. Only camera, only photo. Opia looking is very so nice. I love you. Thank you. Jo vanpi tha sami. Asapso tamari. Happy Chojun Karkli. Moja. Oi, nangkeklang mate English sisa po. Oh, ma po. English sisa. Mobile long lang ma, cuma cuma ta. Mobile ta lang ko lo, kita sini. Thai nang de pa. Nang mana o pi o nang kachuchi bo. O nangtum ta chuchi. Oh, lapen ok chevang ve. Hello guys, dekho na, dekho na guys. Nangli oi pon dari don rap atum, hai me atum. Pen nanglitum ansose ahirjume nangpipo pusi, nangli ahin pen nangli. Ingtipi horhak si, ok akeng.